Уезӕр хорз, эфиры алӕвӕрд Кӕфхъуындар. Алӕвӕрд кӕсы архайджытӕ быцӕу кӕнынц кӕрӕдзиимӕ, чи хуыздӕр равдисты ныхӕстӕ, дзырдтӕ ӕнӕзургӕйӕ. Хъазт арӕзт у ӕртӕ турӕй. Алкӕцы туры дӕр алкӕцы хайадисӕг йӕ командӕимӕ иумӕ ӕмбырд кӕнынц балтӕ. Балтӕ нымад цӕуынц, командӕтӕн раззагпытӕ куы дӕттой, уӕд. Фӕуӕлахиз уыдзӕн командӕ кӕсы хъазты кӕронмӕ ӕрӕмбырд кӕна иуыл фылдӕр голтӕ. Ӕмӕ абон ӕмбӕлынц дыууӕ командӕйы кӕстӕр сӕхи нымайынц иннӕтӕй хуыздӕр. Сыффӕнды ныхӕстӕ зыдта ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ ӕнӕзургӕ равдисыны дӕсныйады. Ӕмӕ нӕ архайджытӕн ацы хъуыддаг ӕххуыс кӕнӕм мах, алӕвӕрд кӕфхъуындар амонджытӕ Карсанты Гурам ӕмӕ Уанеты Регинӕ. Регина, уӕдӕ саламӕ нӕ къостӕ райдыдта, уӕдмӕ куы базонгӕ уаиккам нӕ командатимӕ. Сыдӕнджынӕ. Иттӕг хорз хъуыды у, Гурам. Базонгӕ. Табуафси, уӕдӕ нӕ фыццаг командӕ рахизут нӕм сценӕмӕ. Уезӕр хорз! Чи уӕ у уӕ капитан? Базонгӕ кӕн дӕхиимӕ, дӕ командӕйы номимӕ ӕмӕ дӕ командӕйы уӕнгтимӕ. Лана, Милена мӕ Влада. Лана, Милена мӕ Влада. Ӕмӕ дӕхӕдӕг? Дина. Дина. Иттӕг хорз дӕ командӕ куыд хуыйны? Къӕрччыгъатӕ. Къӕрччыгъатӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ сымозӕрваты читастут, а? Наверное. Къӕрччыгъатӕ сӕмӕн? Зӕгъин зӕрватыстӕ, мӕ кӕсӕй ботохтысты, ахӕм рӕсугъд къӕрччыгъатӕ. Кӕсӕйыстут? Тюзай. Тюз, ома? Дворецкий. Театралон ӕвӕццӕгӕн, хайадистӕстут. Иттӕг хорз уӕдӕ сымахӕн, мӕ гӕсгӕ хорз рауайа абон. Мӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр театралон фӕдӕн. Артисттӕ, фӕлӕ ме вварсуджына. Ӕрбадут уал, табуафси, мӕнхам. Ӕмӕ мах та базонгӕ уӕм нӕ дыккаг командӕимӕ. Табуафси, рахизут нӕм. Уезӕртӕ хорз уӕ командӕйы капитан чи у? Да, нӕ командӕйы капитан. Дӕ ном куыд хуыйны? Мӕ ном хуыйны Мария. Мария, тынг рӕсугъд ном дыл и базонгӕ ма кӕд дӕ командӕйы архайджытимӕ. Андрей, Анна ӕмӕ ӕндӕр Андрей. Тынг хорз. Уӕ командӕ куыд хуыйны? Нӕ командӕ хуыйны Цыргъзонд хӕлынбыттыртӕ. Диссаджы ном нӕмттӕ, уыди диссаджы. Сымах та нӕм кӕсӕй ӕрбацыдыстут? Школа регионӕй бацыдыстӕм. Тынг хорз. Уӕдӕ уал ӕрбадут. Регина, диссӕмӕ кӕсы ӕрмӕст цы нӕмттӕ дӕр сӕвӕрдзысты ӕмӕ Уӕдӕ, уӕдӕ, Гурам, ссаг дӕр. Уӕдӕ уал мах ахизӕм фыццаг турмӕ. Ӕнцон зӕрдтӕ. Алкӕцы хайадисӕг ӕвдисы йе мбӕлттӕн хуымӕтӕг дзырдтӕ. Командӕ цал дзырд базона, уыйбӕрц балы бакусдзӕн. Туры фӕуӕлахиз уыдзӕн, фылдӕр баллтӕ кӕцы командӕ сиса, уый. Уӕдӕ мах райдыдтам нӕ фыццаг тур. Ӕмӕ мӕ фӕнды ӕрбахонын нӕ фыццаг хайадисӕджы Влада, Табуафси Астӕмӕн ӕмрахиз. Ӕмбӕрст куыд сты? Ӕрмӕст дзурӕн нӕй. Райдауал сымморы цӕуы. Рӕстӕг. Ци. Хӕрд. Физмат. Растӕг. Иронау, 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 иронау. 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 Растӕг. Растӕг фашист. Стыр бузныг, стыр бузныг. Иттӕг хорз равдыста йӕхи. Еладӕг накос куыд вӕййы, той зӕрдӕмӕ сӕвы. Ӕрбахонӕм дыккаг хайадисӕг Джелана, табуафси мӕнӕм рахиз. Авджырды, ӕркӕсӕм лӕмбынӕг. Зӕрдӕлӕ, уӕдӕ рӕстӕг райдыдта. Космитӕ. Ӕххуыссын кӕн, ӕххуыссын сын не ххуыссын кӕн. Уӕлӕмӕ схизӕн. Уасинтимӕ растыстут, растыстут, фӕлӕ... Адӕмон Торттӕ. Кӕс. Зарӕг. Ростӕ. Ӕвдисӕн, ӕвдисӕн нӕй. Рӕстӕг фашист, рӕстӕг фашист, истӕ Уӕдӕ кӕнӕм дарддӕр нӕ хъазт, ӕрбахонӕм Милена, табуафсилахина Милена. Дӕуӕн дӕр дӕ зӕрдтӕ не сты, ӕркӕсӕм. Кӕд исты не мбарсӕм, ма фӕрс. Уӕдӕ кӕсӕттӕ дӕ рӕстӕг райдыдта. Хӕринаг. Тарелка. Кӕрзын. Хӕрд. Стол. Милена лӕмбынӕгдӕр тымбылӕй дӕ не мбарыс. Кӕд исты не мбарыс, уӕд дохтырӕн дӕр исты ныхас. Жабуг растӕ. Дӕ рӕстӕг фашист, Милена, дӕ рӕстӕг фашист. 30 секунд ӕмӕ нӕ фӕивгъуыд ногӕн. Иттӕг хорз ӕвдыста. Ӕмӕ ныр та бахудӕм сӕйраг хъазджыгойы Дино Ротахна. Ӕркӕс, Европы куыд сты ныхӕстӕ ӕмбарыс, жыртӕ ӕмбарыс. Уӕдӕ райдыдта. Мӕзӕнтты. Уазал, зымӕг, мит. Лед. Сӕн, пеш. Доктор, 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 кӕддӕр ӕмбарын чот. Сабыр. Шаг. Рӕстӕг! Къахсӕф уыдис, къахсӕф, къахсӕф. Ӕмӕ фыццаг уыди арт. Иттӕг хорз уыдысты Хъӕрчыгъатӕ. Ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Диссаджы хорз равдыстой сӕхи нӕ Хъӕрчыгъатӕ, фӕлӕ ныр та фенӕм, куыд равдисдзысты сӕхи нӕ чырсынд хӕлынбыттыртӕ. Хӕлынбыттыртӕ мӕ Мария, рахиз нӕм. Бакӕс зӕрдтӕм. Авджырдысты, сасчы фылдӕр равдисой уыйас хуыздӕр. Ӕмбӕрстгонд сты. Уӕдӕ рӕстӕг ацыди. Рудзынг. Авг. Раст у. Дзырдуат. Раст у. Раст у. Тынг хорз, Мария, тынг хорз. Раст у. Бӕттӕн. Раст у. Рӕстӕг фашист, рӕстӕг фашист. Иттӕг хорз, Мария, иттӕг хорз. Иттӕг хорз равдыста йӕхи Мария. Дарддӕр ссӕуӕм ӕмӕ рахонӕм Андрейы, рахизӕм Андрей. Бакӕс ныхӕстӕм. Уӕдӕ рӕстӕг ацыди. Фӕйнӕг. Равдисолджындӕр ныхас, учондӕр ныхас. Хӕринаг. Дон. Тагъддӕр, Андрей, тагъддӕр. Зӕрватыкк. Ӕввахс ӕвстут, фӕлӕ сыдзи уый дӕр зӕгъут. Джира. Ирон ӕвзагыл, Андрей, ирон ӕвзагыл. Цӕргӕс. Раст у, Мария. Рӕстӕг, рӕстӕг Рӕстӕг фашист. фашист. Иттӕг хорз, иттӕг хорз. Уӕдӕ ныр та рахонӕм нӕ иннӕ хӕлынбыттыры, Аннӕ, рахиз нӕм. Бакӕс зӕрдтӕм. Кӕцӕйыл дӕр бамбӕрстай, уӕд рӕстӕг ацыди. Мӕй. Баз. Баз. Раст у. Кӕстӕгтӕ. Раст у. Фӕйнӕг. Рудзынг. Раст у. Тагъддӕр, Анна, тагъддӕр. Тыхсгӕ ма кӕн. Рӕстӕг сӕ тагъддӕр кӕн. Рӕстӕг фашист, Рӕстӕг фашист, Анна. Регина Шимода хӕлынбыттыртӕн иу гӕды ссарджынӕн афтӕ кӕсы, афтӕ кӕсы. Ӕмбулын Ура, уымӕй нӕ рафӕтӕрсын кӕнджынӕ. Уӕдӕ мах сӕм дарддӕр ӕмӕ хонӕм Андрейы. Рахиз, Андрей. Бакӕс ныхӕстӕм, дзырдтӕм. Ӕмбӕрстгонд дӕр стилтӕ. Уӕдӕ райдыдтам. Хӕлынбыттыр. Бирӕ. Иронау раст у, Андрей. Кӕрдо. Фӕткъуы. Ноджы ма, ноджы ма. Раст у. Хӕринаг. Суп. Шахтон. Кускус. Рӕстӕг фӕсис. Рӕстӕг, рӕстӕг, рӕстӕг. Зынахъазыди фӕстаг? Уидаг. Уидаг, уидаг. Уӕдӕ уый фӕси фыццаг тур, мах та хизӕм дыккаг турмӕ. Зынжырдтӕ. Алкӕцы хайадисӕг дӕр ӕвдисы йӕ командӕйӕн зын дзырдтӕ. Алкӕцы дзырды аргъ у фондз баллы. Командӕйӕн йӕ бон у бакусын дыууӕ баллы. Туры фӕуӕлахиз уыдзӕн, фылдӕр баллтӕ чи бакуса, уыцы командӕ. Райдам, Регина, акӕнӕм дарддӕр нӕ хъазт. Бабоси, Ладарахид нӕ хъазтӕмӕ, ӕмӕ дӕ равдис мӕнӕ ацы дзырд. Ӕмбӕрстгонд дын у? Ӕмбарыс ӕй иу. Ахъуыды кӕн. Рӕстӕг райдыдта. Равдис ӕй куыддӕр. Адӕймаг. Már Адӕймаг. Cuidado. Tudom, rossz neve. Рӕстӕг, рӕстӕг. Тынг бузныг, тынг бузныг. Лӕгзинад хуындис, лӕгзинад. Ладно, мӕм афтӕ кӕсы, цыма дӕуӕн ӕнцондӕр ныхас у. Фенӕм ӕй. Рахиз дӕм астӕумӕ. Ӕмбӕрстгонд дын у? Эвӕры рӕстӕг райдыдта. Чингур. Дардӕм стут? Нӕ, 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 нӕ. Рахиз ды шкафӕй. Стыр равдис, гӕргӕ равдис, дӕрдтыл равдис, дӕрдтыл равдис. Хӕстӕг ӕм стут, фӕлӕ куыддӕр, куыддӕр синонимтӕ агурут, синонимтӕ. Рӕстӕг, рӕстӕг, рӕстӕг. Рӕстӕг фӕсис, рӕстӕг фӕсис. Стыр бузныг дӕр, уый уыди Август. Август. Кӕнӕм дарддӕр нӕ хъазты бахонӕм Миленӕйӕ Забавси астӕумӕ рахиз. Айташиу! Ӕмбӕрстгонд дын уӕдӕ? Уӕдӕ рӕстӕг. Бынат. Бынат. Зӕхх. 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 Точка. Бӕх. Этот, этот, фиол, кӕсаг, фос, кӕсаг, рой. Adott Milena, adott és adott, hogy filmboxtal, filmboxtal. Рӕстӕг, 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 фашист, хъыгагӕн, уый уыдис. Сӕрвӕт, сӕрвӕт, ома быдыр фос Кӕнӕм, кӕнӕм дохтыр нӕ хъазтмӕ, мӕ гӕсгӕ ссыди тынг хъазт ӕмӕ ныр ӕрбахонӕм Хъӕрццыгъаты сӕрдары Дина астӕумӕ рахиз. Ӕмбӕрстгонд дын у? Сӕттӕ дӕ? Уӕдӕ рӕстӕг райдыдта. Мох. Мох. Иумӕ. Кӕрӕдзи уарзӕм. Уарзондзинад. Уарзт. Уарзондзинад. Зӕрдӕ шауы. Уарзондзинад, гӕрдытӕ дӕр стут. Мох кӕрӕдзи уарзӕм. Уарзӕттӕ. Ахъуыды, ахъуыды, рӕстӕг, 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 фӕсчи, рӕстӕг! Шестый уарзондзинад, уарзондзинад, уый уыдис ӕмбал. Афтӕ, чызджытӕ дӕр уарзондзинад хъуыды кӕнынц. Ӕмӕ ныр та бакӕсӕм нӕ сырхзонд хӕлынбыттыртӕ сӕхи куыд равдисдзысты, уымӕ. Бакӕсӕм. Уӕхи нӕхизут. Мария, рауай та нӕ фыццаг дӕхӕдӕг. Бакӕс зӕрдмӕ. Ӕмбӕрстгонд дын у, тынг хорз, уӕдӕ рӕстӕг ацыди. Стол. Так, так. Бонвар, бонвар. Раст у, Андрей! Тынг хорз! Уӕдӕ ныр та рахонӕм нӕ чысыл Андрейы, рахиз нӕм, Андрей! Бакӕс зӕрдмӕ, ӕмбӕрстгонд дын у? Уӕдӕ райдыдтам, рӕстӕг ацыди. Зӕхх, гуыбыр. Фиййау. Кусӕг. Цыдӕр. Тынг хорз уын ӕвдисы Мария, тынг хорз. Бачархайдмӕ базонӕд. Цыдӕр цуд. Бенч. Иронау, иронау. О, чидӕр. Цъус ма уӕ хъӕуы уӕлахизы ныхмӕ, цъус. Рӕстӕг, рӕстӕг, фӕлӕ тынг хӕстӕг уыдыстут. Черемоха иронау уӕртджын хӕфс. Уӕдӕ ныр та рахонӕм нӕ рӕсугъд Аннӕйы, рахиз нӕм, Аннӕ. Бакӕс зӕрдмӕ. Ӕмбӕрстгонд дын. Уӕдӕ дын кӕд ӕмбӕрстгонд у, уӕд рӕстӕг ацыдис. Зӕхх ленк кӕны. Дон. Дон. Денджыз. Дон. Денджыз. Хид. Цыдӕр кӕсаг. Чидӕр. Шаг. Ӕндӕрхуызон, ӕндӕрхуызон, Андрей. Денджыз, денджыз стырдӕр. Иронау. Окей. Рӕстӕг, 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 фашист. Тынг хӕстӕг ӕвӕдысты, тынг хӕстӕг. Ныхасыд фӕдыл. Ӕмӕ ныр та рахонӕм Андрейы, рахиз нӕм, Андрей. Бакасты дӕр зӕрдмӕ, ӕмбӕрстгонд дын у. Уӕд рӕстӕг ацыди. Ноджы исты бынат кӕд кӕнынц фӕндаг. Къахвӕндаг. Исты хъӕу. Ӕмбаргӕ дӕр сын ӕй рахиз, Андрей. Сахародон. Тӕрсгӕ ма кӕн, Андрей. Рӕстӕг, рӕстӕг, рӕстӕг. Ныхасыд арӕн. Иттӕг хорз равдысты нӕ командӕтӕ сӕхи дыккаг туры. Ныр сӕм бакӕсӕм, куыд уыдысты ӕртыккаг туры. Нывгӕнӕг. Хъазджытӕ радгай фӕйнӕгыл ныв кӕнынц цавӕрдӕр дзырдбаст. Иу дзырдбасты аргъ у 10 баллы. Командӕтӕн сӕ бон у бакусын фӕйнӕ 40 баллы. Туры фӕуӕлахиз уыдзӕн, фылдӕр баллтӕ чи бакуса, уыцы командӕ. Нӕ телегӕстӕ мах та райдыдтам нӕ ӕртыккаг тур. Кӕсӕны ном хуыйны Нывгӕнӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕты зындӕр туртӕй. Афтӕ нӕу? Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы правда. Уӕдӕ райдайӕм адарддӕр кӕнӕм нӕ хъазт Хӕчъыгатӕй. Фӕнды мӕ бахонын Динӕ, капитан Табовсиастӕ мӕнӕм рахиз. Мӕнӕн дын нывгӕнӕн. Дӕ бонӕджы ныв кӕнын. Ахъуыды кӕн. Уӕдӕ рӕстӕг Табовси. Адӕм. Смерть. Вахсам дӕ? Вахсам дӕ? Бинонтӕ. Ӕфсымӕры. Къухтӕ радтой. Вахсыс. Смерть радтам нӕ къухтӕ. Иу тыхот. Ох, куыд мӕ зӕрдӕмӕ сӕ ӕртыккаг тур. Ам пробарӕг вӕййы хорз нывгӕнӕг, хорз хъуыдыг чи кӕны. Милена Табовсиастӕ ма мӕнӕ рахиз ӕмӕ дӕн мӕнӕ дӕн нывгӕнӕг бас. Ӕркӕс лӕмбынӕг нӕ зыбмӕдмӕ. Дӕ бонӕджы нодисын? Уӕдӕ фенӕм. Рӕстӕг. Адӕймаг. Дымы, дымы, зары. Iuldar Rovdisam, Qazaq Kafkondor, Qazaq, Fala, Harok.